Ase emeroberi y'ekiama gia ODM emanyekanete buna Linda Ground, rituko ria rero nigo omoyega oyio onyare koba gose omosangererekano oyio onyare koba okwarekanigwa okoariganigwa ase egetii gia Sameta ime y'ebunge ya Bobasi. Omoyega onyare koba gokoragwa gose omosangererekano oranyare koba okoragwa amo nomogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati naboigo omorai omonene bw'ekiama gia ODM omosike Oburu Odinga egati y'abarai bande abange abaikerana chinsemo echio. Gokwana magega y'omoroberio oyio gose y'omosangererekano oyio ase omochie bw'Ogembo, omogabana Arati nigo ateba buna nigo agochia kogenderera kobwaterana amo nomorai bw'ense omosike William Ruto, erio kooneke buna onsi gose chiira chiria chionsi omorai bw'ense anyarete koba gakoria gochia goikerania ase ecounty ya Kisii onyare koba agochikerania. Boigo omosike Simba Arati nigo akwanera igoro y'oborai bw'ekiama gia ODM ase anyare koba akoenekia buna nigo agochia kogenderera komobwatesia omorai bw'ekiama ekio omosike Doctor Oburu Odinga. Atebire iga, As long as inde deputy party leader, before totareka 2027, e President William Ruto ebinto akwanete agokora iga iga, egetii ki'endege, daraja mbili, egetii ki'omopira bosongo, chikilomita isano chi'elami Kisii Central, Naboigo na Nyambera lazima chikorekane bono tomanye gokwana gochia motwa. Togosuka onye ntogotoka Kenya engima. Ekero omogaka Raila akwa kanga ninche inche party leader. Lakini ngateba tiga ntige momura omwabo ribaga ekiama kekobuneka abwaterere. Omogaka oyo nonya ekero arwarete ninche mbwatete ekiama. Lasima torigererie are abagere aba baminto igaa, lasima tobwatane nabarabwo. Na deputy yangu ni Simba Arati. Huyu huyu kijana Simba Arati yeye ndio alipropose jina yangu mimi niwe party leader ya ODM. Hata mimi sikujua kwa sababu ndugu yangu alikuwa amekufa, na siku hiyo nilikuwa airport Nairobi nikingojea mwili ikuje kutoka India, na nikaambiwa ati wewe umepitishwa kwa NEC ya ODM, ati wewe sasa ndio utashikilia, utakuwa ni party leader ya ODM. Mimi nikasema hiyo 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 hii nini kiatu kubwa ya Raila nitaweza kuvaa kweli? Lakini nikasema basi party yetu haiwezi kuanguka, na sisi tu bado tuko hai, na nikashikilia na ninaendelea. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa kama nyinyi mnanipatia nguvu ya kuendelea mbele.